mati. Saksana! Kot, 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 bicara luar. Boleh, boleh, jadi apa ini bicara lu? Anugrahan ring Kahyangan Dalem. Riwus. Riwus anglaraken. Unang aji pangreh. Anungalaken bayu sabda Ida. Watekin sisya pangacan. Dah mati. Panyatur désa iki. Masih orang-orang lewat nih. Manggilakan aku kunang kewisesa. Mangrangsukaken catur sanatma kabeh. Anggapati, Rajapati, Wanaspati, Wanaspati. Mangrangsuk maring sarira. Aduh. Gusti. Bhagawan. Kéngkén jejane gumi aja, Wan. Arya lumampah sira Raka Riana Pati. Déwa Ratu Gusti. Déwa Ratu, Wan. Wan tiang jatuh katon liak bang. Liak barak. Ayo, jadi tanah witnes. Rarung bukan aja. Wéh, rarung iki, woi. Iya, iya, teki Senopati Yudaning Kediri Raja. Mangaran sira Raka Riana Maling Saji. Oh, baé Déwa nawang nyén ada dini di arepan Déwané. Wiparayanira Amarajaya nara singenta sira Walunaningka. Tetujon waké mai sing ja lén wantah lakar mancut jiwa pramanan I Walunaningka. Ayo. Oh, Déwa dot ngamatiang rajan tiangé, nén malu. Sokondén. Yén da Déwa ngalih Walunaningka, tiang léwatin malu mara ja. Ah, tiang sing ja lakar magiring, té nak mara I Déwa. Héh, rarung ya tu kena, héh. Héh, rarung ya, woi. Nirdon ya, ya teki sirang Maling Saji Amarajaya kita. Hanya ini di pasraman Walunaningka. Yan kabilé dadi nara singenta Walunaningka, kaki neng merangki. Lah, enak umur. Oh, boleh Déwa, Déwa watek sisya dini. Walunaningka, urip pesu. Ah, jani antos gurun tiang jani mai. Ah, enak mungil-mungil kepala. Ya, tuh.